Ӏабдуллах ибн Мубарак бохуш. Массо а Ӏилма Ӏамош болчарна, Ӏилма Ӏамийначарна, массарна а вевзаш, хаза нехан санна, шегара дуккха а хьехамаш хьабийцина, хаза дийцарш долуш, баккъала а АллахӀ Делан гергарчу нахах цхьа Делан гергара стаг волуш, Ӏелам стаг волуш, ткъа чӀогӀа дика стаг хилла-кх цхьана замангахь, АллахӀ реза хуьлийла цунна. АллахӀ Дела вицвеш ца хилла цо, АллахӀ Дела хьехавар цкъа а шен мотт бакъболуьйтуш ца хилла цо. Цхьана дийнахь хьаж дехка деза ша аьлла, цхьана шарахь хьаж доьхку ша аьлла, ниет хилла. Шен даьхни схьа а гулдина, шен даьхни хьа а эцна, шен цӀахь болчаьрца а, шен гергарчу нахаца а, шен доттагӀашца а Ӏадика а йина, новкъа ваьлла хилла-кх иза хьаж дехка. Оцу новкъахь некъ беш дӀавоьдуш цхьа цӀеххьана дегӀан меженаш тхьоззайоьлла, цхьа дӀа ца волуш, ког ца баккхалуш, тӀаккха цхьа дегӀан меженаш аьлларг ца деш, дегӀо аьлларг ца деш, цхьа дӀа ца волуш сецна-кх иза. ТӀаккха шен накъосташка аьлла цо, хӀинца хӀокхахь сайн са даийтайша вайга аьлла, иццахь севцна уьш тӀаккха. Иццахь севцчу замангахь жима бода хилла, Ӏаьржа хан, Ӏаьржъелла хан хилла. Оцу боданашкахь цхьа наха иштта шаьш йиънарг, мелларг охьахуссуш цхьа меттиг хилла, цхьа тускар хилла. И тускар кегош, и чуьра мусар кегош, цхьа зуда гина-кх цунна. ТӀаккха цу чуьра цхьа елла котам хьа а эцна, и котам шен пхьаьрса кӀела а йиллина, сихонца дӀаиккхира бах и зуда. ТӀаккха Ӏабдуллас мохь туьйхира бах цуьнга: «ХӀай, Делан лай, собар дахьара ахь», – аьлла. «Хьо хӀун деш ю? Елла котам эцна воьдуш ма ю ахь, хӀун леладо?» – аьлча, оцу зудчо элира бах: «Ша АллахӀ Деле йиллинехь ша, АллахӀ Далла дика хаьа хьуна шеца долу хьал, йитахь ша», – аьлла. Делахь Ӏабдуллас чӀогӀа дехар дира бах цуьнга: «Котам эцна, елла котам эцна хӀунда воьду, хӀунда воьду дийцахьара ахь?» Ца дийцара вукхо. «АллахӀ Делан дуьхьа доьху ша юха», – аьлча, Делан дуьхьа цо аьлча, зудчо элира бах, елха йолаелира бах и зуда. БӀаьрг хиш оьхуш елха йолаелира иза. Цо элира бах: «Ахь Делаца чӀагӀо еш аларна, Делан дуьхьа ахь шега дийца аларна дуьйцур ма ду ша», – аьлла. Веза-сийлахь волчу АллахӀ Дала елла хӀума, къинъелла хила йолуш йолу хӀума шена яа хьанал йинчарах ю ша. ХӀунда аьлча мацалла гатвеллачу хенахь Дала яа магийна-кх иза, вала ца валархьама. Ша йисина Ӏаш зуда ю ша, чӀогӀа миска стаг ю ша. Йиъ йоӀ ю шен, жима йиъ йоӀ ю шен. И шен йиъ йоӀ мацалло Ӏовжийна, бӀаьрзъелла. Царна кхин дан хӀумма а ца хилла, массеран неӀаре неӀ еттара ша, гӀо дахьара ас шайна, йоӀарий мацалла бала боккхуш бара. Шаьш дан хӀума дацара шайн аьлча а, хӀетте а, шайх къинхетам беш цхьа а дог ца карийра шена. Шех а, шен йоӀаршех а. Шен кхин дан хӀумма а ца хилла. Уьш боьлхуш, и шен кегий йоӀарий бӀаьрзбаьлча, сан балийтойла а ма яц, Дала оццу хьоле ваьллачун къинъелла хила йолуш йолу хӀума яа хьанал дина хилча, къинъелла мукъа карор яцара те бохуша, лелаш иштта хӀара котам кара а йина, АллахӀ Дала хӀокху котаман, хӀара еллачу котаман тӀе нисйина, АллахӀ Дала хӀара сайна яларна хастам беш, дӀайоьдуш ма ю ша, элира цо. Цо и дуьйцучу хенахь Делан гергара стаг, Ибн Мубарак, бӀаьрг хиш оьхуш воьлхура. Цо элира бах тӀаккха, шорта даьхни долуш стаг ма хилла хӀара. Шен шорта даьхни а эцна, хьаж дехка араваьлла ма ву хӀара. Шегахь мел долуш долу ахча хьагулдина, дерриге ахча дӀаделира бах цо цунна. ХӀа, хӀара ахча ду хьуна. Хьаж дехка араваьлла ву шуна хӀара. ХӀетте а шен хьаж дехка боху саца а бина, эца бӀаьрзъелла хила йолуш, и зудчунна и даьхни дӀаделла цо. И зудчо хастам бира бах, АллахӀ Далла хастам бира цо, хӀокхунна баркалла аьлла, тӀаккха шен йоӀарий болчу и даьхни а эцна дӀаяхара бах иза. Ткъа Ӏабдуллахьа шен даьхни дерриге дӀаделла, хӀокху даьхни дац. Юханехьа шен хӀусаме дӀавахара иза. ХӀокхуьнца царна беш, уьш шайн хьаьжцӀа дӀабахара. ТӀаккха шайн хьаьж кхочуш а дина, уьш цӀа баьхкира. ТӀаккха Ӏабдуллахь ибн Мубарака, хӀара хьаьжин цӀа вахана ма вац, хӀара шен цӀахь ма ву. ХӀокхунна царна, хӀара вуха верш, дӀабахана хила болуш бу хьаьжош, хӀокхунна баркалла алара. ЧӀогӀа накъосталла дира ахь шайна, эцу хьаьж доьхкучу хенахь. Массо а агӀор, тӀаккха хьехам барца, тӀаккха тхуна ца хууш хила долуш долу тхуна дийцарца, оха кхидӀа дан дезаш хила долуш массо а белхаш барца, ма чӀогӀа накъосталла дира ахь тхуна эцу хьаьжин цӀахь, тӀаккха соьмаций ма чӀогӀа гӀо дира ахь тхуна бохуш, и хьаьжой берриге хӀокхунна баркалла бохуш бара. ТӀаккха хӀара цецвелира, вайн ша хьаьжин цӀа вахана ма вац, аша хӀун дуьйцу аьлча, вуьйш тешаш бацара. Оцу балхах цецваьлла Ӏаш, ма тамашийна болх бу хӀара бохуш, дӀавижина кхара. ДӀавижинчу хенахь хӀокхунна буьйсанна цхьа чӀогӀа юьхь къегина йолуш, цхьа чӀогӀа хаза суьртахь волуш вайн элча, Ӏалайхиссалату вассалам, буьйсанна гӀенахь гина-кх цунна. Вайн элчано тӀаккха хӀокхуьнга аьлла: «Ассаламу Ӏалайка, я Ӏабдуллахь, хӀай Делан лай, хӀай Ибн Мубарак, ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахь», салам делира вайн элчано боху шега. «Аласта тадри ман ана?» Ша мила ву хаьий хьуна? «Ана Мухьаммадун Расулуллахи, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ана хьабибука фид-дунья ва шафиӀука фил-ахирати». Ша хьуна дуьнен чохь дукха везаш волу элча ву хьуна ша, Мухьаммад ву хьуна ша, кхана догӀучу къематдийнахь хьуна шафаӀат дина дерг ву хьуна ша. «Жазакаллаху Ӏан уммати хайран», шен уммат цӀарах баркалла хьуна, Дела реза хуьлийла хьуна, Дала диканца бекхам бойла хьуна. Ахь эцу байш царна дина хила долуш долу дикан, ахь церан бина хила болуш болу лерам, ахь царах бина хила болуш болу къинхетам, хьайна хьаьж дехка ваха лаьа хьайн даьхни царна дӀа а делла, хьо юхаверзарна, АллахӀ Дала хьуна дуккха совгӀат дина хьуна. Ахь и байшин дош долу хьал хьулдина, и даьхни хӀун яздинчунна дӀаделира ас, и царна дӀаделира ас аьлла, и ахь динарг хьулдина хьайн даг чохь Ӏийна хила волуш волчу АллахӀ Дала хьан къинош хьулдина хьуна. АллахӀ Дала хьан суьртахь малик а кхоьллина, и малика цуьнга хьаьж дехкийтира хьуна, хьан накъосташна, эцу малике, хьан суьртахь долуш долу эцу малике, хьан накъосташна массо а агӀора накъосталла дойтуш, царна хьехам бойтуш, царна дан дезарг дойтуш, хьан цӀарах хьаьж дехкира хьуна. Хьоьца царна хьаьжцӀа бахана хила болуш болчарна, церан цкъа хьаьж дехкина ял хилла хьуна, хьуна 70-за хьаьж дехкина санна, АллахӀ Дала ял елла хьуна аьлла, Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гӀенахь гира шена аьлла дийцина цо. Цундела мискачу нахана гӀо дар, гӀаддайна хила болуш болчарна гӀо дар, мацвелла хила волуш волу стаг, мацалло гатдина хила долуш долу адам и дуздар, тӀаккха иштта байш, церан Ӏуьналла дар, уьш бузбар, церан дог эцарел а доккха хӀума хӀокху дуьнен чохь да дац. Сийлахьчу АллахӀ Дала хила дезачохь комаьрша долуш, хила дезачохь къинхетаме долуш, АллахӀ Дала цхьа дуьззина, цхьа хаза хила долуш долу ийман лойла вайна, сийлахьчу АллахӀ Дала Ша везар лойла вайна, Шен Элча везар лойла вайна. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ.